Bucangi nana sudah tu sialagan. Izin majo hostit video nate. Bucangi nana sudah tu sialagan. Marta uli alagan. Sudah pinopar mo na mangulo dok na mate bucangi nam. Anak lonte tanggung jawab ini baru silaban ini. Putri Juliana baru silaban. Aku nggak takut sama undang-undang Hamuna. Tidak, aku tidak takut. Setewi sangat niak kana burju. Marga silaban. Akalaekku paribaku amang boruku tulakku. Nama pajau onau tu kamu. Mangida parkudul nadangi. Mulai itu bau seperti bion sa usadarion nahuboto akan burjudo marga silaban. Jadi tuhamu sudah akka marga silaban tanggapi hamu jo video on au marga silagan do gurgur mudarku mabigi dalam menonton video on tang terjalon itu dikku mengidu au tuhamu sudah marga silaban nabui mengedukasi manang pasingoton borumunaon ase diurupi hamu maklarifikasi masalah on alana tang terjalon itu di songonoda bah literaturna kubain merpangiduat tuhamu akka marga silaban tok kamu ma video on jalagati hamu majo marga nai marga silagani gabi marga silaban poha kira-kira perasamu di bagasan rohamu nang pikiranmu alana tunjor butido pamangan ni itu anon boru silabanon molo putar video jadi ima pangidu aku tuhamu sudah akalaiku amang boruku tulakku paribaku marga silaban kuboto do akana burju hamu sudah jadi video on dapat tu sian babe batakbeken.com.id atas akun Mirale Deak Bereni Pangrip. Jadi tunak punasa akun ope mohon kerjasamanya mengalian informasi tentang video on alana tang terjalo todi songono pase sampai tang terjalo ni todi akka pura-purani itu anon boru silabanon alana au marga sialagan dos de tu pangguariakku dos de tu hosakku lohok doi di bagasa diriku artina doau nadi pura-purani itu anon jadi tu hope boru silaban unang malea bae nak kahula-hulam unang gabi malean no di beko akahula-hulam klarifikasi o video mon manang naha pe persoalanmu tu sada-sada halak tu ni boru sialagan marang na boru sialaga petahoy marang na sialaga petahoy tang dohonom mo sudi marga sialagan marpikir ho mabayanak ka statement di medsoson ate jadi saya linai marpangidua na tuhamu marga silaban nama notok video on ase urupi hamu pasingot tok boru munaon boru silabanon manang maklarifikasi tang tarjalo todio jadi tu hita pe marga silagan moloso gur-gur mudarmu mabegion tang toho hamu silagan ima molo sianao
Moladong do peselegan na berkomentar di sonni cuek-cuek manang naswadong perasamu na manang nadia manotop videon tang tikkos sama marga selegan. Buasa udok songonon asal nang somal terjadi songonon. Masalah pribadi may pasahat. Unang gabi tu sudi. Ay mau lemar masalah iba. Tu sada colma. Namar margado nang tatung mukis sudi margai gabi salah beno. Jadi unang somal dihita pe marga selagan koparan yo putar aja selagan asetong makilala hita disudiakan masa si songono unang gabi somal di palea-lea marga selagan jadi songoni mazo gomos supangido tuhamu akalaeku baribaku tulakku amang boruku namar marga silaban ase urupihamu pasingoton boru munaon boru silabanon literatur nanaking na hupasahati molo tungpe sodapot di ate-ate manang na di pikiranmu tagatti majo di video on marga silagani gabi marga silaban boka kira-kira pakilalamu ima literaturna jadi mau lihat mah setiap bisa nyak kana burju marga silaban horas